meteru ukurta. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulat ukur. Pilemon 1 ayat 4 seh 7. Mari radu ras kita ngogekenca i bas pusuhta masing-masing, kami si erbahan sorana jenda nari. Kata Dibata i bas berngi si sendah, i bas kitab Pilemon 1 ayat 4 seh 7, bagenda kata Tuhan. Kekelengen dingen kiniteken Pilemon. Rusur kukataken bujur man Dibatangku, tep-tep kali kam kuinget i bas pertotonku. Sebab enggo kubegi kerna kekelengenndu man anak-anak Dibata ras kiniteken si lit i bas kam nandangi Tuhan Jesus. Ertoto aku gelah arah persadanta kalak si erkiniteken mabai kita ku pengertin si terbagesen kerna kerina pemere si ialoken kita i bas kegeluhenta erkiteken persadanta ras Kristus. O seninangku si kukelengi, kekelengenndu e erbahanca ateku malem dingen mpegegehi aku. Kerina anak-anak Dibata enggo ermeriah ukur ibahanndu. Si marem kata Dibata. Mejuah-juah, Salom man banta kerina perpulungen Tuhan. Salom. Kurang meriah pe bagi kita terem nege, amin nande pe sempat udan deras. Jadi bagenda kita nggo teremna, suaranta kurang mbue pe dah. Salom man banta kerina perpulungen Tuhan. Salom. Luar biasa. Jadi bujur sikataken man Tuhan, i bas paksa enda, aminna lit ndai sitik kal si banci menghalangi kita. Banca erkusur kinitekenta erkiteken udan ndai. Tuhuna udan ndai salah sada ujian, tes dari Tuhan. Apakah gara-gara udan la kita pulung? Nah, enda enggo terbukti maka kinitekenta luar biasa. Amin ndai sempat udan, amin agak terlambat kita kebaktian pe, tapi puji Tuhan, nterem kita pulung. Jadi patut sikataken bujur man Tuhan. Jadi, i bas pekan doanta berngi si pemena enda, enggo iogeken kami ndai, i bas kitab Pilemon 1 ayat 4 seh 7, temanta e mekap ertoto kerna persadan. Enda me tema umumta i bas pekan doanta i bas tahun 2025 enda. Jadi, ertoto kerna persadan. Jadi, kerna ertoto. Adi kita bas jabu-jabunta, otomatis kita rusur ertoto. E gia sungkun kami ka man bandu perpulungen. Ndai sope kita berkat pekan doa enda, lit nge totokenndu kami serayanndu si mabai kebaktin pekan doa si berngi enda bas paksa enda. Lang, ya, kita butuh kejujuran. Lang ras ue itu luar biasa jawabannya. Sebab kami jujur. Lit nindu kari lang, nge erdosa kam. Oke, jadi bujur kataken kami man bandu, rikutken i bas kejujurenndu. Jadi i bas paksa enda, sue ras temanta ertoto kerna persadan. I bas responsoriata pe enggo jelas, maka katakenna, ertoto enda mulai dari tingkat atas, mulai dari moderamen, ku klasis, ku tingkat runggun, nina ndai. Jadi ertoto tetap dilakukan. Gundari seh paksana man banta kerina pribadi lepas pribadi. Megati kita pasti ertoto i bas tengah jabunta. Secara pribadi lebe sipindoken, adi bas pertotonndu sungkun kami kam kerina. Adi kam ertoto kai nge lebe pindon man Tuhan? Ngataken bujur ntah, Tuhan, ate kami mindo enda ntah minter. Ngataken bujur. Tuhan. Selanjutna, pasti pemindonta enggo mbue man Tuhan, me bage. Tuhan, kentisik nari ate kami buka usaha kami, pasu-pasu. Tuhan, kentisik nari ate kami berkat erdahin, pasu-pasu. Tuhan, pasu-pasundu usaha, pasu-pasundu sinuan-sinuan kami. Pasu-pasundu anak kekelengen kami si berkat atena sekolah. Pasu-pasu adi kita Moria, pasu-pasu mamre kami amin ja pe gundari paksana Tuhan. Pasti lit bage ntah lang Morianta. Lit nge si totoken mamrenta, baik pagi-pagi, berngi, ciger bage. Lit, lit. Mame pasti totoken. Japa pe Mamre kami Tuhan pasu-pasundu, kai pe si lakokenna kam tetap si erdahin. Oke. Puji Tuhan. Bage pe man bandu Mamre kami sungkun kami. Lah. Ike totokenndu kami Moriandu. Langa pe dung kami nungkun. Lit, lit, Tarigan mergana kataken ke lit, berarti kan luar biasa. Lit kam kapaken kam notoken kami, Mamre kami. Ula kari kami nca notoken kam, tapi kam la nggit notoken kami. E pe labo terlambat, tidak ada kata terlambat nina Tuhan. Enda me kerna pertoton i bas berngi si sendah, ertoto kerna persadan. Jadi, i bas kitab Pilemon 1 ayat 4 enda, ngatakenca maka surat si itulisken Paulus man Pilemon, teman sekerja, ntah pe teman sada kiniteken, guna mindo penampat man Pilemon, gelah ngaloken erguna. Adi bahasa Indonesia dia kuogeken, adi erguna enda budak Pilemon. Jadi, adi bahasa Karo erguna gelarna. Tapi adi bahasa Indonesia dia kubaca, Onesius gelarna. E maka mulihken. Gelah ialoken Pilemon min si Onesius enda, ntah pe erguna enda, jadi budakna ka mulihi. Engkai maka bage nina Paulus nandangi Pilemon, erkiteken waktu ntah pe sangana Onesius enda ntah pe erguna enda jadi budak Pilemon, ia erbahan kesalahan. Kesalahan kai si ilakokenna? Kesalahan sada lebe, ia ngelakoken nokohi tuanna. Si peduaken ia nangko. Em kesalahan si ilakoken erguna ntah pe Onesius enda ndai. Jadi i bas kesalahan enda, si Onesius enda ndai mbiar nandangi tuanna, e maka kiam ia. Enda isi kitab Pilemon enda ndai ngatakenca maka, i jenda Paulus mereken surat man Pilemon gelahna min alokenna mulihi si Onesius enda ndai, ntah pe erguna enda ndai jadi budakna, aminna pernah ia ngelakoken salah ras lepak. Jadi, uga seh paksana man banta. Apai kita, tunjuk tangan kita ya, apai kita si la pernah ngelakoken salah i bas kegeluhenta? La kita pang me, erkiteken pun kita pe kalak si ersalah. Megati tiap wari kita banci ngelakoken salah ras lepak, subuk i bas pengerana, perbahanen, bage pe tingkah lakuta. Jadi, enda ndai ngatakenca maka Paulus mindo kal man Pilemon, teman sekerjana, untuk beritaken Berita Si Meriah ku perpulungen Kolose. Jadi pindona bana surat man bandu Pilemon, tolong alokenndu ka mulihi min Onesius enda ntah pe erguna enda jadi budakndu. Sebab ia, si Onesius enda ndai, enggo pe ia melarikan diri, jumpa ia ras Paulus i Roma, perpulungen Roma. I je jumpa ia, maka nina, mulai je ia jumpa, ietehna uga perbahanen Paulus mehuli erkiniteken si tetap ernalem man Tuhan i bas situasi kai. Erkiteken idahna Paulus pe i bas penjara meritaken Berita Si Meriah e. Je maka erkusur-kusur si Onesius enda ndai, ntah pe erguna enda ndai, maka ia pe erkiniteken man Tuhan. Mulai je ia erkiniteken man Tuhan, tetap ia ernalem, je maka pindona man Paulus, "Tolong sitik bandu surat man Pilemon, gelah banci aku alokenna mulih jadi sikerajangenna, ntah pe jadi temanna. Lanai bo jadi budak nina pe. Jadi teman sekerja untuk memberitaken Berita Si Meriah." E maka, selanjutnya nina, i jenda adi sinen erti gelar Pilemon enda sieteh maka dem kekelengen. Jadi, ndai si pemena lebe, intina kal i bas kitab Pilemon enda mau mengampuni. Jadi, adi kita enggo kalak si erkiniteken, enggo kita tek man Dibata, maka Tuhan pe, Tuhan Yesus pe nggit ngalemi dosanta i bas kayu persilang. Jenda si pemena ndai mau mengampuni. Bagi Pilemon si pindoken Paulus ndai, ampunilah ia. Maka lit usur ningku belas-belasku, adi lit, ntah Mamre tengah jabu erbelas ia la bagi ukur, ntah meser kal belas-belasna, ntah teman-teman, ntah sekelewet, ntah teman Moria, perpulungen bage. Aku rusur ras lit bage bah pusuhku ntah tersinggung ntah uga bana. Minter kubelasken, sebab lit senge pendeta bage nina, adi lit si erbahan salah man bandu, si mesui pusuhndu bana, ula jadi akar pahit bas kam. Sebab adi bandu jadi akar pahit, kam jadi tetap kari sakit bas pusuhndu. La, tidak ada kedamaian, tidak ada ketenangan dalam hidup ini. Medem pe kam la banci nina tuhu. Enggo kualami. Jadi, pada awalnya memang la terampuni. Ih, anak e, Seh kel ya, akapna kel pas bagi kataken e. Bage memang, tapi cuma, ih, kok bodoh aku? Aku kan yang rugi. La banci aku tunduh jadi pikiranku, rumah tangga pun tidak damai, belas-belas nandai. Perbahanen e si la kuakap pas, enggo rusur kari si ban bas pusuhta, banci la damai tengah jabu. Ketenangan pun tidak ada. Maka, mau mengampuni dalam kehidupan kita, si pemena ndai. Si peduaken, menerima kekurangan sesama. Em nge isi ras tujuan kita pilih mengenai. Nggit kita ngaloken uga litna temanta. Subuk pasangenta i bas jabunta, subuk orang tuanta, subuk kita lit bibi bengkilanta, ajintanta. Subuk keluarga besarta, subuk beruta, ntah pe perkakanta kerina. Macam-macam, sebab Tuhan menciptakan manusia banyak keperbedaan. Jadi, i bas perbedaan e, endam kita isuruh gelah banci menerima kekurangan sesama kita. Jadi, adi silakoken mengampuni dan menerima orang apa adanya, kita pasti mendapatkan kedamaian dan sukacita si luar biasa i bas Tuhan. Maka mengasihi sesama. Tuhan juga sudah mengasihi kita. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti murah hati, kasih pasti memaafkan, nina. Jadi, kasih itu sangat luar biasa, luas cakupenna kasih e. Adi enggo lit bas kita kasih, tidak ada dendam, tidak ada akar pahit, tidak ada lagi yang namanya aku tidak mau bersama dia lagi. La lit kataken i bas kita kalak erkiniteken tetek keteng i bas kita nina. Adi kalak si la erkiniteken lit denga mungkinna. Adi gara-gara e kel kin makana lanai tena tetek keteng, putus hubungan sama sekali. Ula lit bas kita bas kalak si erkiniteken man Dibata. E maka si peempatken la lit dendam ras akar pahit, ndai pe enggo belasken kami. Jadi si empat enda, adi sidalanken sue ras kitab Filemon enda ndai, banci i bas kegeluhenta tidak ada yang namanya tidak damai. Penyakit pe ndauh i bas kita nari, damai sejahtera i bas tengah jabu, medem pe kita banci terpedemken. Megati rusur bage, "Aku la ka terpedemkenku, aku jam 3 maka banci medem." Banyak memang, erkiteken sada faktor U. Faktor U e pe banci kita susah untuk tidur. Tapi labo gara-gara e saja si banci la mesera kalak untuk tunduh. Faktor enda ndai si kataken kami ada dendam, akar pahit, pikiran negatif, tidak mau mengampuni. Enda si erbahanca intina kel. Adi enda kari enggo serahkenndu man Tuhan kerina enda, janah adi lit pengampunen bas kita sapih-sapih kita, pasti damai i bas tengah jabunta, damai i bas sekelewetta, bage bas perpulungenta. E maka tema umumta i bas kitab Filemon enda ndai, enda tema umum i bas kitab Filemon emkap rekonsiliasi. Nah, rekonsiliasi e emkap artina proses pencocokan atau penyesuaian antara dua atau lebih akun ataupun catatan yang memiliki hubungan satu dengan yang lain. Berarti ngatakenca maka antara kita e nterem beda sifat dan karakter masing-masing. Jadi, arah kitab Filemon enda ndai ngatakenca em ipersada kita antara satu dengan yang lain, dicocokkan. Uga cara mencocokkenna? Harus saling menerima, saling mengampuni, saling memaafkan. Em uga cara mencocokkan enda ndai, adi la lit si empat enda ndai, labo banci cocok. Bicara cokken pe listrik adi la cocok ia kabelna e, kontak nge banci meledak pe. Nah, bage kam kita, adi lalap la terampuni kita, lalap la kita banci menerima kekurangan temanta, la kita banci mengasihi sesama, la kita la lit akar pahit enda, adi lit akar pahit memang, tidak akan bisa cocok bagi tema umum i bas Filemon enda ndai. Jadi, turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, i bas pekan doanta enda, enda megati silakoken setiap tahun. Setiap tahun kita ngelakoken pekan, telu pekan silakoken. Jadi, ula kari setiap tahun silakoken pekan penatalayan, pekan doa, pekan keluarga. Silaksanaken terus, tapi tidak ada perubahan i bas kegeluhenta. Ya, maka berarti kita sama dengan lit usur belas-belas, masih orang yang seperti dulu. Adi banci min bagi lagu pop Indonesia. Aku masih, ula sempat bage, "Aku masih seperti yang dulu." Berarti tidak ada perubahan. Gelgel jeng nina kin adi kalak Karo, gelgel jeng. Jadi kiniteken e tetap. Adi kiniteken renduk denga, renduk nge lalap. Tapi adi sipakeken kata Dibata arah kitab Pilemon i bas pekan doa berngi si pemena enda, banci sidatken pagi. Buktikenndulah. Adi memang kam yakin ras percaya man Tuhan i bas kuasaNa, siserahken kerina permasalahenta, pasti datndu kedamen ras sukacita si rehna i bas Dibata nari. Jadi perpulungen Tuhan, arah pekan doanta enda, mari radu ras kita ertoto kerna persadanta. Persadan ras kita lebe i bas keluarganta. Ula kari persadan kujuh kuje, kujuh kuje, bas keluarganta pe banci la lit persadan. Persadan i tengah jabu lebe antara Mamre ras Moria. Persadan antara orang tua ras anak. E maka persadan antara keluarga ras keluarga besar. Dung e maka ku darat, ku sekelewetta, ku perpulungenta. E maka sipakekenlah kata Dibata enda, ras pakekendulah si empat si ituriken kami ndai, kerna kitab Pilemon enda ndai, mengampuni, menerima kekurangan, mengasihi sesama, bage pe la lit dendam ataupun akar pahit. Dibata si masu-masu katana, ras kita ertoto.